Imphal, Ngangbam Nganthoi na pawpazari, ahanbada maruoiba paw. Mukhyamanti Nongthombam Birena hairi, Raijasida Singtam Thongmanana Saukadhanaba Sarkarna Thorang kaya paikhatli. Haukiba pung kunmarida Raijasida sahi manga khaktangairiba nupa masa ama yauna, miyoi ani COVID-19 na nabadagi laikhidre, laina asidagi sikiba mi masing humpunithoi sure. Raja Sabhagi Nongjo mifam COVID-19 gi laitat asigi yanglaga, asidagi matam kaktana yaithokre. Numit 10 gi mifamda bill kun manga pass tawki. Pradhanmantri Narendra Modi na COVID-19 na khwaidagi hena sokhalaba raija amasung union territory singi mukhyamantri singa wa khanaragani amasung leibasida COVID-19 naba miyoi lak 95,338 narambadagi fakhre naba phabagi chang chada 38.25 de hengatle. Mukhyamanti Nongthombam Birena hairi, Raijasida Singh amasung tam thongmanana saukadhanaba sarkarna thorang kaya paikhatli. Senapati District Headquarters ta saba footbridge amang asi video conferencing gi puthangda sangabagi thoramda Mukhyamanti na hai, Singgi lamsingda miyamgi selthumgi phibam pagadhanba amasung saukhat thorangi thabak kaya paikhatpagi tangai phadaba lei. Mahang na hai, manung hanjinba singgi mafamsingda miyamgi punsi mahing pagadhanabagi damak yaifa thorang kaya leptana paikhatli. Mukhyamanti na hai, Mau Senapati amasung Pau Matada, Doctor Nurse amasung Oza Singhi damak sariba transit accommodation sing athuba matamda sangaragani. Tribiren na hai, ngasi sangariba footbridge asina mafam adugi miyamgi sathok sasinda sauna khudong sahalagani. Footbridge adu Autonomous District Council Senapati gi makhada sabani. Thong adu tha taret ki manungda saba loisinbagi damak Mukhyamanti na ADC Senapati gi chairman amasung atai mari leinaba singbu suthagatpa phungdokhi. Singi area we are taking up lots of development projects, infrastructure projects locally. Other than that, Singi Prajas in the economy boom down self-reliant, self-sufficient, forest ki makhada, tri-fight ki makhada, watershed ki makhada, makhagi kaya developments locally. Aduna ngasi Sumaina, Autonomous District Council gi silinausina, Thawa PB sincerely to be Sumaina Torogadi, both hill and the plain, soon as often in a many have get Hajabazi Samaga. Masigi Thoramduda Tribal Affairs Samasung Hills Mantri, N. Kaisa, PSC Mantri Losi Dikho, Forest Samasung Environment Mantri Awangbo Nyumay amasung Atay Mari Lainaba official sing sarugyaki. Imphal is Zilagi Vidhan Sabha Kendra Taragi polling station sing rationalization tawbaga Mari Lainana, Zila Asigi, Zati amasung Raijagi Thakta Sakhanglaba, Rajniti Dol Singi Mifamama, Tha Asigi Kunipangi Ayuk Pung 13 Zila Asigi Deputy Commissioner gi Office Complex ta pangthoklagani. Mifamasida Rajniti Dol Singi Mehut Singh Tharaknaba, District Election Officer Imphal iski Cherolamana Khanghalli. All Jiribam Working Journalist Union gi kun subamapo kumon thoram ngasi Jiribam gi babu parada laiba Raja Ram Mohan Roy Library gi conference hall da pangthokre. Thoramdu da union asigi president Ngathem Biswajit, Zilla adugi Superintendent of Police Moirangthem Mobi amasung union asigi advisor Thoksom Sarat Kumar Saruk yakhi. COVID-19 gi SOP ngaktuna pangthokhiba thoramadu da Zilla adugi tongan ba civil society organization Mairapai bi amasung Mahiroi Lup kaya gi miyoi sing saruk yakhi. Manipur State Power Distribution Company Limited ki makhada laiba tongan ba feeder ahum gi area da hayang mai piba lep kadawri 11 kV tidim to feeder gi manung chanba Kwakithel Sulap Moirang Purel Nganapi Thong Irom Pukri Mapal amasung Khagempali Pankhada hayang ayuk pung 10 dagi numijong ba matung pungkhai chatpa phawba mai piba lep kani aduga 11 kV eastern to feeder gi makhada laiba area da jungle cutting amadi DTR fencing sengdokpa gi thabak tawgadabana feeder asigi manung chana laiba Kaisampat Junction amadi Wayangbam Laikai line dagi Tera Amudon Phawbugi area da hayang ayuk pung 13 dagi nungthil pung ahum phawba mai fangloi. Amaromda 11 kV Assembly 1 feeder gi oina hayang ayuk pung 9 dagi 10 phawba mai tharoi. Maramaduna masigi manung chana laiba First MR Ima Kaithel Manipur Museum Road amasung GM Hall dagi North AOC phawbada mai fangloi. Rashtriya Posan Ma National Nutritional Month lisingani kun gi makhada ICDS project Tausem Tamenglong Jila na Sinduna Jila Sigi Tausem subdivision gi manung chanba New Kaifundai Khulda ngasi machioi basinja ki matang da wangang ba uchara thaba posan mela amasung posan rally na singba kaya pangthokhi. Council of Higher Secondary Education Manipur na logadoriba Higher Secondary Examination lisingani kun mathoi da saruk yaning ba improvement amadi private candidate singi application form council gi office tagi
tha asigi kunmangadagi tharagani hairi council thokpa cherol amagi matungina application pisinbagi aroiba matam October 13 ki nungthil pung 3 phawbani Thawbal jila bu drug amasung yu leitaba jila ama oihanaba pandamda nongmagi oiba awareness program amang ase khangabok awang lekai da pangthokre Nasa Mukta Bharat Campaign Committee amasung Khangabok Part 1 Gram Panchayat na sinba thoram aduda miyoi chama kunlom saruk yakhi paugi marak thatna tenba break ama Viral hepatitis B amadi C lem na test tawbaga loinana hepatitis C lem na layeng bagi kudong sabasing National Viral Hepatitis Control Program gi makhada masak khandokaba model treatment center sing RIMS Zenims District Treatment Center oriba District Hospital singda phangbigani kanaguma miyoi singna viral hepatitis na naramba yai haina chingnabi ba leirabadi sinthaba tawdana hairiba treatment center sing aseda laktuna test tawthokpiyu khangdokpiyu virus sing asi karigumba yaurama tarabadi matam chana layeng bagi kudong sabasing lobiduna laina sing asina tung thogalakpa yaba kudong thibasing haibadi chronic liver disease liver cancer na chingba kaya dagi ngathokminasi miron minupi khudingmakna suksoi soidana hepatitis B test tawthokpiyu amadi foglagliba angang khudingmak hepatitis B gi birth dose kapthokpiyu karigumba miron minupi sing hepatitis B positive oiba tarabadi government health facility labor center singda angang unabiyu angang hekpokpaga hepatitis B vaccine amasung hepatitis B immunoglobulin injection pungkun mari gi manungda kapthokpiyu paujenjariba National Health Mission Government of Manipur Tabiriba pawase akasman Imphal dagini haukiba pungkun marida Manipur da pikliba sahi mga tangairiba angang nupamasa yauna miyoi ani COVID-19 laina dagi leikhidabaga loinana raija sida laina asidagi sikiba mi masing humphuni thoi sure leikhidaba sahi mga gi angang adu kangpokpi jila dagini aduga atopa sahi yangkhai humdoi suraba nupa aduna Imphal West dagini makhoi animak siza hospital da leikhidabani amaromda hairiba matam asida raija sida paramilitary force ki jawan 18 yauna punna miyoi 33 nauna COVID-19 positive oiba thengnare miyoi sing adu Imphal West dagi kunipan Imphal East dagi 18 Kangpokpi dagi 13 Thawbal dagi 12 Kaksing dagi 10 Churasanpur dagi 3 Kandibam dagi 3 amadi Bisnupur Senapati amasung Tamenglong dagi amamamni makhoi sing adugi manungda lamdam sigi miyoi 63 miram da satlubagi record leite haiba matam asida raija sida COVID-19 na naramba miyoi chani kunmathoi laina asidagi faduna discharge tawkhre naba phabagi sang sisada 9.9 ama yaure raija sida hujik phawda punba positive case masing lising mapan sahum hubudra taruk sure masigi manung da miyoi lising teret sama sumna nipan din naba phakhe aduga miyoi lising ani chani sumna taruk active case ojuna layeng sathari Bisnupur jila gi Nambor police station gi manung chanbada laiba kagyai makha lekai digi miyoi ama COVID-19 positive oiba thengnabadagi mafam adu containment zone oire hiramasi gi matang da jila asigi deputy commissioner na cherol ama thokre Raija gi Haksel amasung yai Payumbal Mantri L. Jayanta Kumarna Jiribam jila gi miyam gi damak COVID-19 dagi ngakthoknaba face mask hand sanitizer amasung hand glove na singba pirakpa adu jila adagi tongan ba club amasung organization singdang asi khusinakre Kendra Sarkar gi direct benefit transfer DBT scheme gi makhada miyam da sarkar na piba senthang kaya masa gi account ta hakthing na phanghalli Manipur gi ngamkhai sahar Moreda Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act gas lobbuda piba subsidy Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana amasung achai kana bakaya miyam da DBT gi khuthang da piri masigi matang da Punjab National Bank More branch ki branch manager Laisram Suraj Kumar Kasman Imphal da hai Coronavirus pandemic maraksida More border town through Indian government na pirapa benefit mayam direct benefit transfer ki through da customer mayam gi account ta sangan duna pesa phanghalli benefit mayam du di tawrakpa MG NRE GST pesa sing gas lawada subsidy tiba subsidy sing aduga prime minister Galib Kalyan Yojana gi makhada tupatanga account mayam da union government na hapa mayam sina ratna atopa mayam singsu customer sing gi account sing da loina mak sangan duna pesa oina onthokna mogi makuta yohan bangami Jila asidagi DBT gi khuthang da kana ba phanglaba beneficiary amana asumna hai Aigi min khange mam ongbi adembi kawi laithamna More Premnagar lekai dagi ai NRGS ki job card holder ai khoi gi More da government gi scheme kaya pangthokli job card ki kusuman dengi khuthang da khoi da phanghalli masigi dama government bu thagathari Pradhanmantri Narendra Modi gi humbutara suba mapo kumonda sathariba seva saptaga mari lenana akaswani Imphal gi ipau kangbuna puthokpa thoram karma yogi Narendra Modi hayeng numidang gi Manipuri pau hekloibaga sandokani thoram asi akaswani Imphal gi kangla amasung sangai channel animakta taba phangbigani loinana
AIR News Imphal gi YouTube channel da live streaming tawgani Rajya Sabha na ngasi sinmi singi ai phathoranga mari lena ba bill mari ayaba piki bagaloina na sangsad na hairiba bill sing si pass tawkhre bill sing ngarang Lok Sabha na pass tawkhrabani hairiba bill sing adudi Occupational Safety Health and Working Conditions Code lisingani kun Industrial Relations Code lisingani kun amasung the Code on Social Security lisingani kun ni bill sing asigi matang da Kendra gi Labor and Employment Mantri Santosh Kumar Gangawar na hai sinmi singi wakat kaya tabagaloina na athuba matam da waroisin purakpada mateng panglagadaba ऐतिहासिक ओइरबा bill sing ni bill sing asida sinmi singi Social Security matik chana thamnaba amadi makhoigi yaifa thorangi provision kaya yauri Rajya Sabha na ngasi bilateral mapping of qualified financial contracts bill lisingani kun Foreign Contribution Regulation Amendment bill lisingani kun Jammu and Kashmir Official Languages bill lisingani kun su pass tawki adubu Kendra gi Sel Thum Mantri Nirmala Sitaramana pukhalakhiba appropriation bill lisingani kun sabhana khanakhidre amaronda Rajya Sabha da ngasi sahi sigi November thada matam loiragadaba member 13 dai kai khumna basu uthi hairiba MP 13 dugi manungda Kendra gi Mantri Hardip Singh Puri Neeraj Shekhar amasung Arun Singh Congress ki Raj Babar Samajwadi Party ki Professor Ram Gopal Yadav yauri marak sida Rajya Sabha gi nungju mifam COVID-19 gi laisad asigi yanglaga lepna khiba numit nipani ngan khatna masidagi matam kaktana yaithokre Sabha gi mifam asi tha asigi 13 dagi horaga mathang thagi ama phawba sathagani haina thorang torambadu numit nipani ngan khana loisin khibani numit 10 sathakiba mifam asida bill kun manga pass tawki amadi atopa taruk amana puthoktuna khana nainaki Akashvani Imphal dagi pauta biri Pradhanmantri Narendra Modi na sabapati oiduna ngasi lebak asigi COVID-19 na khwaidagi hena sokhalaba rajya taruk amasung Union Territory amagi Mukhyamantri Singh amasung Haksel Mantri Singh gi mifam ama video conferencing gi khuthangda pangthokli mifam aduda hairiba rajya amasung Union Territory Singh aduda lairiba COVID-19 laisat ki matangda kupna khana bagaloina na masibu thengnana ba thorang sing gi matangda wa khanari Pradhanmantri na wa khanari ba rajya amadi Union Territory Singh adudi Maharashtra Andhra Pradesh Karnataka Uttar Pradesh Tamil Nadu Punjab amadi Delhi ni Lebak sigi apunba COVID-19 gi active case ki sada humphum doidi hairiba rajya sing amadi Union Territory asida leiri Uttar Pradesh tangarang COVID-19 gi positive case lising mga satret kuni thoi nauna thengna ki bagaloina na apunba case masing lakh ahum lising humphumari sangwani fuhum doi yaukhre ngarang rajya du da leina asina naba mi humbudra tare sikhi bagaloina na apunba leina asdagi sikhi be mi masing lising mga sani tarani thoi sukhre Bharat ta COVID-19 ki positive case lising mal fuhum doi sahum ni futaret nauna thengna ki bagaloina na lebak sigi apunba COVID-19 positive case lakh yang khai taruk lising ni futaruk subna tara yaure amarom da hujik phawda leina asina naramba mi lakh ni fumanga lising mal futaret satruk tara humdoi nabadagi phakre naba pharpagi changsa da mal fuma thoi dasmik ani manga ni aduga hauki bapung kunmari da leina asina naba mi lising ama subna mal fumanga sikhi bagaloina na leina asidagi sikhi bapunba mi masing lising mal fudara subna kun sukre Lebak da leina asigi active case lakh mapan lising humphunipan sahum kuntra taret leiri amadi masi apunba positive case ki sada taratare dasmik ama mangani ICMR gi pawmatung ina ngarang phawda Bharat ta COVID-19 gi sample koti taruk lakh humphuni thoi lising humudra mapan samari humphuni thoi test tawki ngarang khakta da sample lakh mapan lising yang khai humdoi satruk malphum doi test tawki Lebak sida Fit India Movement haudoki basahi ama mapung pharak paga mari lena na hayeng online gi kuthang da lebak sin bathong da Fit India dialogue pangthoklagani dialogue adu da Pradhanmantri Narendra Modi na masama u phana thamna bu hona bada miyam bu pungning thogaliba miyoi sing amadi miyam ga wari watai sanagani Fit India Movement asi Pradhanmantri na mayam puna saruk yaba lebak asigi nagarik sing bu masama u phana lehna bagi pandam da haudoki bani aroi bada maroiba pau amuhana Mukhyamantri Nongthombam Biren hairi Rajya sida singtam thong manana saukhat hanaba sarkarna thorang kya paikhatli hauki bapung kunmari da Rajya sida sahi manga khaktangai banupa macha ma yauna meyo ani COVID-19 na nabadagi laikhidre leina asidagi sikhiba mi masing humphuni thoi sure Rajya Sabha gi nongjomi pham COVID-19 gi laisad asigi yanglaga masidagi matam kaktana yaithokre numit 10 gi mifam da bill kun manga pass tawki Pradhanmantri Narendra Modi na COVID-19 na khwaidagi hena sokhalaba rajya amasung Union Territory singi Mukhyamantri singa wa khanari amasung lebak sida COVID-19 naba mioi lakh nifu manga lising mal futaret satruk tara humdoi narambadagi fakhre naba phabagi changsa da mal fuma thoi dasmik ani manga da hengatle pauloi jare